Apes gue, John. Kenapa sih, cuy? Boneka beruang yang tadi gue lihat diambil orang. Kamu belinya di toko mana? Di toko atas. Ya elah, tinggal nyari toko lain aja banyak. Gue nggak tahu tempatnya, John. Di toko bawah banyak. Temenin gue, John. Gue malu beli boneka sendirian. Malu gedein, kambing gedein mahal. Ayo. Sampai. Mbak. Iya, cuma beli satu aja, Mbak. Iya. Hari ini kita lagi ada promo loh, Mbak. Promo apa? Beli 3 kaos anak, gratis kaos 1 dewasa. Masa? Iya, itu ada pengumumannya. Oh, ya udah tunggu sebentar, Mbak. Iya, boleh. John, boneka pandanya nggak ada. Yang ada boneka beruang, kucing, Hello Kitty, sama boneka kambing. Kalau boneka kambing udah ada. Beliin boneka beruang aja, cuy. Bini gua kan mintanya boneka panda. Nggak usah lah. Terserah kamu aja deh, cuy. Ya. Mak, udah selesai. Saya pulang dulu ya, Mak. Saya juga ya, Mak. Iya, makasih ya. Iya, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Ini kalender kakak jadi dibawa. Iya, Mak, lupa. Maaf, Mak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Min. Lu di mana? Ke rumah Mak dah. Biasa, nganterin kue. Ya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Berangkat. Kagak ada, Man. Nggak ada, Det. Adanya boneka beruang sama boneka binatang-binatang lain. Boneka pandanya lagi kosong. Hei, Man. Mending beliin boneka beruang aja. Semua cewek pasti suka. Ya kan, Mbak? Iya, Bang. Saya suka semua boneka, termasuk boneka beruang. Lucu. Bener kan, Man? Udah beliin aja. Bener, yuk? Iya. Ya udah, kita balik lagi, Jun. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apaan tuh, Yuy? Kalender, Be. Dari siapa? Dari emak. Coba gue lihat, Yuy. Bagus, Win. Coba gue lihat dulu bentar. Ngapa gue kagak dikasih ya, Rod? Mungkin si Maya udah lupa sama lo, Im. Mau ngapain lo? Gue mau pulang. Kopi lo belum habisin. Mubajir lo. Mubajir tuh temannya setan. Sampai. Bang. Bubur, Tis. Enggak, Bang. Saya mau beli ketoprak. Kalau mau beli ketoprak, jangan parkir dekat gerobak gua. Tuh, parkir di situ, dekat tukang toprak. Emangnya kenapa, Bang, kalau saya parkir di sini? Jadi GR gua. Berangkat. Sampai. Mas Indro, ketopraknya 2. Siap, Kang. Gak usah dimasukin hati. Sekarang ini banyak orang stres. Pur, kamu teh kenapa tuh, Pur? Gak angkat telepon saya. Gue lagi bawa penumpang. Lagian ngapain lo nelponin gue? Itu, Pur. Gitarnya Bang Opik, talinya putus 1. Kamu harus tanggung jawab, kamu yang mutusin kan? Enak aja lo nuduh gue. Tapi kata Pak Haji Sodik, yang tadi pakai gitar itu kamu, Pur. Tis, Gue emang pakai gitarnya Bang Opik, tapi pas gue pakai gitarnya nggak putus. Masih bagus-bagus aja, nggak ada senar yang putus. Insya Allah, Pur. Nanti kalau Bang Opik marah gimana? Kamu nggak takut? Ngapain gue takut? Orang gue nggak salah. Mati gue relatis. Lo ngapain ribet berdua di sini? Cuma gara-gara senar gitar doang. Di pasar beli murah. Tahu tuh Tisna kampungan. Kamu yang kampungan. Lu. Kamu. Lu. Kamu. Lu, Tis. Kamu, Pur. Tisna. Purno. Diam. Ya udah, sekarang kita ke warung Haji Sodik. Ayo. Sebentar, tunggu ketoprak dulu. Lo mau beli bubur? Enggak. Terus ngapain diri di depan gerobak gua? Ya kalau gue berdiri di sini susah. Hah, apa sih, John? Kenapa sih cuy? Boneka beruang yang tadi gue lihat diambil orang. Kamu belinya di toko mana? Di toko atas. Ya elah, tinggal nyari toko lain aja banyak. Gue nggak tahu tempatnya, John. Di toko bawah banyak. Temenin gue, John. Gue malu beli boneka sendirian. Malu gedein, kambing gedein mahal. Hah, ayo. Sampai. Iya. Pur. Lu mutusin tali gitarnya si Opik? Sabar, Pak Haji. Tenang. Ini soal sensitif. Biar saya jelasin dulu. Iya. Coba lu jelasin. Tadi saya memang pakai gitarnya si Opik. Tapi pas saya pakai, senar gitarnya nggak apa-apa kok. Iya. Tapi tuh tali gitarnya udah putus. Sekarang tuh gitar udah dibawa si Ojak. Tapi bukan saya yang mutusin. Gimana dong? Iya. Gue mana tahu. Yang penting lu ganti. Sekarang hubungin si Ojak. Telepon, Tis. Kok saya, Pur? Gue nggak punya pulsa. Bang Udin. Mau ke parkiran, Baratna dari mana? Ini dari toko pakaian, habis beli kaosnya Budi. Oh iya, Bang Udin. Tadi beli kaos Budi 3, dapat baju orang dewasa 1, bonus. Bang Udin mau? Kagak usah. Terima kasih. Bang Ojak? Baratna. Bang Ojak, kebetulan. Ini buat Bang Ojak. Apaan nih? Itu, tadi saya beli baju Budi 3. Dapat bonus baju orang dewasa 1. Buat Bang Ojak aja ya. Aduh. Jangan deh, kasih yang lain aja. Nggak apa-apa, Bang Ojak kan sering bantuin Budi. Masa nggak mau nerima hadiah dari kita sih? Ya deh, makasih ya. Baratna mau kemana nih? Mau pulang? Biar saya anterin dah. Nggak usah, jangan ngerepotin. Saya jalan aja udah deket. Saya jalan dulu Bang Ojak. Iya. Permisi. Permisi. Mana Ojak belum datang? Sabar atuh Pur, bentar lagi juga datang. Tuh, ya kan? Mana Jak? Gue pengen lihat gitarnya si Opik. Ntar, gua ambil dulu. Nih, tuh. Apaan sih? Buktinya apa kalau gue yang mutusin? Emang ada sidik jari gue di sini? Siapa yang nuduh lu? Cuman yang gue tahu yang megang terakhir lu. Ya nggak bisa gitu dong, emang ada saksinya. Ya udah dah, ngapa jadi ribut sih? Ya udah ntar kita tunggu si Opik. Tapi gue nggak mau tahu kalau dia ngamuk, gue males misahinnya. Kalau ngamuk gue hadepin, Jak. Mati cuma sekali. Yakin, Pur? Yakin. Pur, ini ibaratnya Bang Opik. Saya kamu, Pur. Baratna, dari mana kau? Mbak Tiur, ini habis dari pasar, habis beli kaosnya Budi. Oh iya, di toko langganan saya lagi ada promo loh. Beli kaos anak-anak 3, gratis kaos dewasa 1. Wah, mantap kali itu. Boleh aku lihat? Ah, silakan. Kaos dewasanya mana? Oh, kaos dewasanya udah saya kasih Bang Ojak. Ah, Aku sudah menduga jawabanmu. Apa-apanya ujung-ujungnya. Pasti Bang Ojak kan? Langsung makan aja ya, Pak. Iya. Sudah lapar. Iya.